Өсөнсө көн епшеп кар ява. Өсөнсө көн тоташ. Өсөнсө көн. Әрни минең иске бер яра. Өсөнсө көн тоташ кар ява. Тимер ярсык яра төбендә. Тимер ярсык йөрөй тәнемдә. Әйтерһең дә карт гөнаһ ияһе әйләнгеләп куя кабердә. Шуңа күрә әрни ул яра. Өсөнсө көн тоташ кар ява. Тимер ярсык ниңә кузгала? Ул да ахры әрнеп хызлана. Руда көйе уны алыста, ер куйнынан эзләп таптылар. Туптар батшаһына хаттылар. Рурда унан миңә койдылар. Ә Днепрла миңә аттылар. Кандай кызыл ине таң нуры, таң кызартты үлән ысыгын. Икебезгә тиде бер юлы, бер минаның ике ярсыгы. Береһе калды сержант Фоминда, текә яр ситендә кабердә. Икенсеһе минең тәнемдә. 12 ел әрни шул яра. Өсөнсө көн тоташ кар ява. Карҙар ирер, йылы ел иҫһә, карҙар китеп барыр яҙ килһә. Бәлки үсен кәмер дошманға, тәнемдәге тимер иреһә. Тынғы бирмәй миңә шул яра. Өсөнсө көн тоташ кар ява.